Y nos como hende muher nos sa cu tin cierto momento cu bo curason no por wanta mas. Bo kier e tas di bo soño. Y den momento eynan ta e momento pa pone bo verlanglijst. So awor aki si ta Sinterklaas, ta Pasco, ta e momento pa cuminsa bisa tur hende kico bo kier. E looknan di mas trendy a yega? Furla! Si bo ta amante di tas pero principalmente di un bon tas den e ultimo moda actual, e ora bo mester admira e coleccion fresco cu Furla a caba di ricibi. Nan tasnan ta exclusivamente traha y nombra, manera e tas preto aki, color onyx, clasico manera bo ta mira y den un color cu bo por combina cu cualkier outfit. Ideal p'e temporada di Pasco, e tas Metropolis aki ta mas cu favorabel. Den color Cabernet, tambe un color cu por resalta den diferente otro piesa. Bo por escoge e regalo perfecto p'e dama contemporaneo di awendia na Furla. Nan tin e tas Twiggy den color onyx super comfortable na man y cu uso multiple. E tendencia di moda p'e temporada aki ta tasnan grandi, den colornan clasico, manera e preto y magenta. E tas Babylon den size small ta haciele handy pa cualkier salida y e color mirto ta agrega un pop of color mane nos tur gusta. Pa un gusto un tiki mas expresivo, e tas Dolly ta ideal pa esun cu gusta mas espacio den nan tas. Den e coleccion aki bo lo encontra modelnan clasico te esunnan di mas trendy, manera e famoso Jelly Bag cu ainda no a sali for di moda. E ta hopi gusta y na Fula bo ta hañ'ele den e color mirto y sizenan chikito of mediano. Ademas di e coleccion nobo aki a yega un genre di color nobo cu ta hopi sensual y romantico, manera e tas aki yama Alessa. E nomber ta caba di expresa tur cos, cu un color glossy y un estilo super suave y delicado. Algo cu mester tuma nota di dje ta e moda cu a worde agrega n'e coleccion italiano aki. Locual nos por ripara cu ta resalta ta e style di zipper como detaye n'e parti dilanti di e tas Candy. Furla tin un coleccion di accesorio tambe pa bo mix and match cu bo tas preferi. Nan ta situa, mane bo sa, den Renaissance Mall.